Magrosaryu ta pu. Sige, kunan me. Lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, ing Anak kabugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Amen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni kapilan man, mangga man king alang angga. Ya nasa. Ing mumunang misterios king tula, ing pangabinyag nang Jesus. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ing ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mu ke king api ning impyerno, at idala mu sa pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Kaduang misteryo king sala, ing kasal king Cana. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan lub mu keti sulip anti banua. Kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu ke king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mu ke king api ning impyerno, at idala mu sa pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Katlung misteryo ning sala, ing pangapahayag ning kayarian ning Dios. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu. Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ing ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni kapilan man, mangga man king alang angga. Ya nasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mu ke king api ning impyerno, at idala mu sa pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo king sala, ing pamanaliwanas keni ning Ginu tang Jesucristo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu ke king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mu ke king api ning impyerno, at idala mu sa pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo ning sala, ing pangatatag ning banal a Eukaristia. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ing ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni, kapilan man, manggaman king alang angga. Ya nasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mu ke king api ning impyerno, at idala mu sa pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampong yumu, mga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralung keng mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari patulunan mi, palikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, pakit me kekami i Jesus a bungang masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Panalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran at nabangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat king bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan a pangasubli nang mebie, pepakit na kekaming ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra. King uli na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Saklaud ta pu para king Oratio Imperata. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, bang manakit kapatawaran ampong bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at yatyat me ing kekaming makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, bang mapupus iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, bang makasuyu la karing masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkalam mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la sa paburen miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap la sanang malalagua. Ingatan mu retang lilingap karela. Pagkalam mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekaming grasya mi kareting masakit a panaun, bang magobra kaming miyabe-yabe para king kayap ding sabla, at bang makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Manan na sana po ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, ikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, laing tarian na kami king pamagbayung bie at kabanalan, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, maksakdal kaming magkanlung, o kabanal-banal a Indu ning Dios, e mu sana pisaul ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kami ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Balu ta naman pu na meging tradisyun ne kekatamu keti Bulaon, Good Shepherd Parish, ing pung Secret Santa. Itang mamie tamung Noche Buena package, ampong aliwa pang pamangan, kareng kayabe tamu keng parokya a mangailangan saup. Ngeni pung dati pu, ing pung Secret Santa, kanya-kanya tamu pung balut keng kekatamung bibie ne, deta pung buri tamung ibie. Ngeni pung 2022, ing pung request mi, sana pu, mamie tamung saup a pinansyal. Ing pu sinabi mi kanita, ing aduan mi pu saup, 500 pesos. Pero, pwede kayu pung mamie mas maragul ketang 500 pesos, depende keng kaburian yu. Nya pin pu ati ku ngening bengi keni, mag-appeal ku pa pu para keng Secret Santa. As of today pu, deng pung kekatamung koleksyon, 69,000 la pa pu. Buri nang sabian nita, 69 families la pa pu reng asopan tamu para keng Noche Buena. Nya pung milabas a banua, mekasaup tamu pu for 225 families. Ita pung 225 families a ita, kalagitnan ne pu ning pandemya. So, ngeni pu sana, as of today, meka 69,000 tamu pa pu, buri na sabian, 69 families tamu pa mu pu asopan. So, mag-appeal ku pu sana kekayu, nung isipan yu, atin kayu mu ring isaup, ambaski magkanu ya mu pu, tanggapan mi ya pu. Bang kanita, miragdagan la reng kekatamung pondo para Secret Santa, para ngening 2022. Pasalamat kami pung maragul kekayu, bendisyunan na kata na sana pu ning kekatamung mayap a pastul. Salamat pu. Karing sabla, kaniting banal a misa, yabe talam keng kekatamung pamanalangin ing kapasalamatan ning balayan ning mayap a pastul, lalung-lalu ning kapasalamatan ning Engineer and Mrs. Efren Canlas, Mr. and Mrs. Jesse Gutierrez, Carlota Gopez, Mr. and Mrs. Benjamin Singyan, Billy Ruchi Brian Boy Singyan, Mr. and Mrs. Rene Rivera, Lourdes Escoto, Nelson Drugstore, Mrs. Elizabeth Calma, Mr. and Mrs. Raul Gozon, Noel, Faith and Alex Colina, Mamerto and Sinya Dizon, Mr. and Mrs. Antonio Principio, Singh and Maun family, Jess and Agnes Sarmiento, Orlando and Rosalina David, Kenneth and Michael David, Ophel and Nika Villarias, Eduardo and Regina Gomez, Dr. and Mrs. Pedro Mercado, Mrs. Lerma Dizon, Rick and Lit Laksamana, Eli Lady Carlos, Charles Datu, Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Mr. and Mrs. Jomar Romero, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Mr. and Mrs. James Ronquillo, Mendoza family, Noel Aguas, Mr. and Mrs. Nestor Pagku, Edna Galura, Ronald Elida, Ronald Henry Elida, Dane Henry Elida, Josefino Ocampo, Rico and Ann San Pedro, Dolfo and Vangie David, 26th wedding anniversary. Special intentions nang Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jesse Salak and family, Maria Manalo, Delita Basilio, Ana Jill and Eileen Ocampo, Gopez Alfonso siblings, Mayor and Mrs. Eduardo Dimandatu. Keng birthday nang Net Dimalanta, Belinda Miranda, Harold Mamukud, Lawrence Brent, 16th birthday. Safe travel nang Lisel Santa Cruz and Cheryl Gopez. Complete healing of Dante Galura Sr. and Veneranda and Aldi. Quick recovery of Maria Baluyot C., Freddy Paruli. Kaladwa da ri Vladimir Viray, first death anniversary, Francisco David Sr., ading kaladwa da di Leonor, Noli, Edwin, Antonio, Emiliana, Adelaida, Emiliano, Angela, Francisco, Ricardo, Vicenta, Ernesto, Senen, Jesus, Michael, Alfredo, Maria, Paula, Juliana, Ursula, Gregorio, Bernabe, Victorina, Dominga, Restituto, Henry, Angelito, Elmo, William, Estela, Andres, Jomen, Manolito, Nestor, Francisca, Juanita, Segundina, Javier. Anti mu rin pu ing kapasalamatan deng Apostolado ning Panalangin, Mr. and Mrs. Pepito Banal, Mr. and Mrs. Benigno Dimabuyu, Mr. and Mrs. Roman Dimabuyu, Mr. and Mrs. Eduardo Gomez, Zenaida Pagku, Gloria Matic, Lani Manalo, Gloria Gutierrez, Gina Gutierrez, Rosita Liangco, Rosana Torres, Erlinda Guevara, Rita Luge, Rosalina Butchu, Aurora Yalung, Nancy David, Yolanda Nakpil, Dionila Sarmiento, Marina David, Teofila Dizon, Lourdes Tolentino, Merlina Luzung, Mary Gutierrez, Celia Rivera, Ramona Cortez, Luz Pasion, Maria Macalino, Teodora Layalung, Lourdes Escoto, Teresita Pineda, Flor Di Macali, Dolly Canda, Belen Di Mabuyo, Marilyn Di Mabuyo, Reggie Cortez, Lolita Yayu, Melania Nakpil, Mr. and Mrs. Feliciano Salinga, Virginia Di Malanta, Malu Pagku, Leila Batak, Abelino Balingit, Mirna Gopez, and Rowena Tolentino. Antimong metung a pamilya, makiabe ta pu king dalit a pamuklat. Mititipun tamu pu anting metung a pamilya, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios Ibpa, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili sang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Mayap a bengi pu, Among. Pagumpisan taya pu iting 9 a aldo pamaglakbe kening panenayan tamung magligtas, mangabus kekatamu, ing pamikatawan nang tau ning Ginu tamung Jesucristo. Kabang pagmulan taya pu iting misa, iyabe tala pu karing kekatang panalangin ding kaluguran ta king bie, ding kekatamu pung kamag-anak, ding taung sasaup kekatamu, lalung-lalu na pu ding taung pasaup kekatamu king pamanalangin. Sisian tala pu ngeni ring kekatang kasalanan, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryu. Itamu ngan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uli mikasala kung bina king isip, amanu at dapat, at mialiwang kakulangan. Uli na nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, king tangka mu para king kekaming kaligtasan, ing amanu mu mikatawan yang tau. Pepahayag na iti ning metung a anghel at beit ne ning Birhen Maria. Ikami sanang maniwala king iya ing Indu ning Dios, tanggapan mi ing saup ding kayang panalangin. Iti aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ngana ning Ginu karing taung keyang pinili, E na lumuat iligtas da kayu, inya daptan yu itang mayap at matulid. Panuanan ku la retang parating mangiling king aldo ning painawa, at e ra gagamitan iti king e ustung paralan. Panuanan ku la ring gagawang nanu pa mang dewakan. E na sukat sabian ning taung dayuan a mekianib karing taung keyang pinili ning Ginu anti kanini. E na buri ning Ginu ing samba kung kayabe ra ding taung keyang pinili. At ing Ginu, sasabian na karetang taung dayuan a meging dake ning keyang balen a pinili na, a malugud, susuyu keya, ampong mangiling king aldo ning painawa, ampong tapat king keyang kasunduan. Idala ra kayu king Sion, king banal kung bunduk. Dinan da kayung tula king kanakung bale pipanalanginan, at tanggapan ku la ring sakripisyung daraun yu king kanakung altar. Mayaus yang bale pipanalanginan, templu ku para karing sablang tau. Ing Ginung Dios a miyuli king keyang balen Israel, ibat king pangayugse na king marayung lugal, pengaku nang ituki na la ring aliwang tau bang makiabe karela. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. O Dios, bustan mung ding sablang bansa purian da ka. O Dios, bustan mung ding sablang bansa purian da ka. O Dios, lunusan mu kami at bendisyunan. Aslagan mu kami sana king lupa mung malam. Ban ing metung sikluban, abalu na ing kekang kaburian at ing pagkalub mung kaligtasan. O Dios, bustan mung ding sablang bansa purian da ka. Bustan mu lang bansa tumula la at dalit masaya, uling alang pamangabiran ing kekang kayatulan karing sablang balayan, at keka lang patnubayan. O Dios, bustan mung ding sablang bansa purian da ka. King kekang asikan dakal ing kekang pupulan. Ing Dios, ing kekatamung Dios, ya ing migkalub kaniti ngan. Papanuanan na katamu ngan ning Dios, sana igalang de't pinakutan nukarin man. O Dios, bustan mung ding sablang bansa purian da ka. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing Judio, pepadala kayung tubud kang Juan at pepatutuanan na ing katutuan. E king uli ning kailangan ku ing patutu ning tau, nune sasabian ku iti ban miligtas kayu. Mengari yang sulung milalablab at maslag i Juan, at birian yung matula kayung sinaguli king kayang aslag. At ing pamipatutu kanaku a maigit king pamipatutu nang Juan, ila pin ding dapat a parapat ning Ibpa kanaku, a kanaku namang daraptan. Deti ila ring patutu kanaku, king ing Ibpa yang mitubud kanaku. Kaluguran kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a bengi kekayu ngan. Paki-greet tala pung mayap a bengi ding mayap tamu pung kasiping. Sige pu, mayap a bengi pu, mayap a bengi pu kekatamu ngan. Pwede pung mag-request ku, sabian yu pu king kasiping yu, "Malagu ka pala, potang pogi ing pari." Sige pu, sabian yu pu. "Malagu ka pala, potang pogi ing pari." E yu ku pu mamarokan, e ku pu sasabiang e ya pu pogi, ya pung mamay pu, ne. Pero mas pogi ku pu siguru kaya, mag-agree kayu pu? Nung mag-agree kayu pu, palakpak ku pu. Balu yu pu, nung atin ku mang panandaman pu ngeni, nostalgic pu ing pakiramdam. Kasi makamiss pu ing magmisa pu keni. And I am really happy to see similar faces pu. E migbayu siguru pu, nung atin mang pamagbayu pu, yapin itang mengalagu la pu siguru. Den, ampong mengasanting dening itsurang akakit ku pu, agyang pang paka-face mask ku pu. Sabian yu pu king kasiping yu, "Masaya ku, kayabe da ka ngeni." Sige pu, sabian yu pu. Balu yu pu, at nang kasaya pu, ing abe-abe tamu pu, makapangilabut ing akakit ku pu, ing kasalpantayanang bulaun, o yan, makanyan ya pu, palakpakan yu pu ring kekayung sarili. Pagumpisan ta ne naman pu ngeni ing simbang bengi. Siguru if there is a logical question to ask ourselves, makananu taya kayang masanting umpisan ing kekatamu pung pamanyimbang bengi? Makananu taya pung masanting umpisan ini pung kekatamung pamaglakbe papunta pu king panenayan tamung Pasku? Aku kabang pakibatan ke pu ining kutang a ini, bigla ku la mu pung aganaka, ining katutuan na itamu pung tau, siguru daratang pu itang atin tamu pung akakatampuhan, atin tamu pung e akakasundu, ali mu pu, pwede pung magtas ne mu pung gamat keni ing kapilan man pu e ya pa mikakapate king kayang bie, magtas ya pung gamat. Ala pu ata, ne? Halus itamu ngan pu, atin ta ngan pung akatampuhan, atin pung ali pamikaintindi pu kareng kaluguran tamu, kareng kapara tamu pung tau. Pero apansinan ku pu, karening e tamu pu akakasundu, karening e pamikaintindi, nung lawen yu pung miyamasamas, at na la mu pung kalati deng sangkan, ali mu pu, magumpisa la pu king malati, lalu na pa mu pu ngeni, deng pung pate da ring tau, pababo na pung pababo. Dinan da ko pung alimbawa. Anya pung minsan minuli ku pu king bale mi, keni pu king Del Carmen. Minuli ku pu kekami. Kalub ku pu king bale, o apansinan ku na pu. Siguru pag anak ka, panandaman mu talaga ita. Apansinan ku pu, na e la pu misasabi ding kanakung pengari. E la pu mibubularan. Ing metung atyu pu king kusina, ing metung atyu pu king terrace. Sabi ku pung makanyan king sarili ku, "Ah, mipate no na naman siguru reni," ngakung makanyan. Uling e ko pu akutnan dening adua, kitnan ku pu rening kapatad ku. Minanu no na naman ri mama ampo i tatang. Mekibat ya pu ining wali ku, atin lang pipate, ngadang makanyan. Balu yu pu nung nanung pipate da? Kutang yu pu nung nanu. Ing pipate da pu, nasi. Nasi mu, pipate da pu. Bakit? Uling pasyang ne pung maku, i tatang ku pu, i tatang ku misyang yang nasi. Kasyang na pu king nasi, lukluk ya, mag-Facebook ya pu, i tatang ku. King kaka-Facebook na, king kakayalbe na pu sigurung video, ita akalingwan na pu, ining sisyang na, melangnis pu ing nasi. Makanyan mu pu kababo, pipate da pu nasi, e no pu mibularan. Balamu, makanita mu rin pu ing milyari yan, yang anniversary da pu. Minsan anniversary da, simple mu pu, mengan kami mu pung dinner, abe-abe kami pu karin king bale pu. Anniversary da pu kanyan, ha? Ngeni pu, binuisit ke pu i tatang ku, ngakung makanyan kang tatang ku, "Tang, o te mu ne mo subuanan leche flan ni mama," ngakung makanyan. I tatang ku pu, ing gewa na, itang pipanganan na pung tinidor, itang sinubu na, yang pengwa na pung leche flan, tsaka ne pu susubu kang maku. Anyang ikit na pung maku, susubu ne pu itang tinidor a ginamit na pung tatang ku. "He, e mu ne mo papagamit kanaku, sinubu mu ne yan," nganang makanyan, "palitan me ing kekang gagamitan," nganang makanyan. Uli na pu nita, at na pung kalati, tinidor mu ing pipate da, e no na naman pu mibularan. Pababo nang pababo ing pate da pu ding tau. Speaking of pababo, kabang babasan ke pu ing ebanghelyu ku, aganaka ku mu naman pu, anyang seminarista ku, atin ku mu naman pung e akaintindihan, atin ku pung akatampuhan a kaluguran ku. Makanini pu ing kwentu, ing milyari pu, atin ke pung pintalan. Tarlac, pipagpasyalan ya pu. Ngeni pu, kabang mamasyal kami pu, picture na king picture, picture na king picture. Sabi nang makanyan kanaku, "Gamitan mu na pa ing cellphone mu, uling masanting ya camera ing cellphone mu." Anya pung mamicture kami, kaya kabalik mi pu king saken, anya pung minuli na ke keni, sabi nang makanyan kanaku, "O, pasa mu la pa detang kinua mung picture," nganang makanyan, "Bluetooth mu la pa kanaku." Kaya akit na pu karetang pemicture ku pu, blurred la ngan deta pung picture. Blurred la ngan. At uling blurred la ngan pu dening pinasa ku pung picture, o ita, migtampu ne pu kanaku ining kaluguran ku, e na ku pu pigsabian. Actually pu, aliwa man ita ing blur, aliwa man itang panga-blur, ding talagang sangkan pu nung bakit e na ku pigsabian. Kasi, anya pung sinend ku la kaya na blurred la, kelian ke pung masikan. Tsaka ku pu sinabi kaya, "Ala namang pamagbayu king itsura mu nung blurred ya o ali," ngaku pu. Ita talaga pu ing kekamua na pu kanaku. Ngeni pu, uling blurred ya, bigla ku pung aganaka, e wari pu, aduang banua na ing milabas. Balamu makanyan ya mu naman pu ing Pasku tamu, ali? Blurred ya, malabug ya ing kekatamung Pasku, adua nang banua ing milabas. And the good news for all of us, my dear brothers and sisters, ngeni pung banua ngeni, ditak-ditak sasala ya. Ali mu pu, ditak-ditak mibabalik itang akasanayan ta dati a Pasku. Balu yu pu, kaluguran kung kapatad, nung atin ta man pung masanting a attitude, ngening umpisan taya pu ing simbang bengi tamu, sana oyni pu ing pagdulapan tamu more than ketang mikamalutung tamung pera, mikadakal ta regalu. Sana pu oyni ing kekatamung pagdulapan at pangadi kabang uumpisan taya ing simbang bengi. Makanini ya pu, Lord, sana pu mikamasala kung picture na ning Pasku. Lord, sana pu mikamasala kung litratu na ning Pasku. And then we will ask ourselves, my dear brothers and sisters, makananu ya wari maging blurred ing metung a picture? Nung kutnan da ko pu, kapilan ya pu maging blurred ing metung a picture? Yaku pu aduang bage. King ditak ku pung balu king photography, aduang bage pu nung bakit maging blurred ya ing picture. Mumunang dili, potang e mu balu nung nukarin ka makapokus. Potang malikut ka, potang dakal ka pigagap, maging blurred ya ing picture. Makanyan ya naman pu ing Pasku tamu, kaluguran kung kapatad. Potang e mu balu nung nukarin ya makapokus ing kekang Pasku, sabian ku pung tutu kekayu, maging malabug ya ing kekayung Pasku. Kapilan ya pu wari maging malabug ing picture na pu ning Pasku tamu? Potang e tamu pu balu na ing Pasku pala tungkul ya king Apung Ginu. E wari makanyan ya pu tonu king kekatamu pung ebanghelyu. Biryanan yung matula kayu king aslag a binye nang Juan Bautista kekayu. Pero atin pang mas migit kesa kaya. Balamu mu pu, i-imagine ke ing Apung Ginu, makapokus kayu kang Juan Bautista, pero atin pang mas masala kesa kaya, atin ko pang mas panayan kesa kaya. Balu yu pu, makalungkut, atin kanung grupu ngeni or karing aliwang bansa pu, sasabian da, e tana kanu mag-greet Merry Christmas. Imbis na Merry Christmas kanu ing sabian tamu, Happy Holidays namu. Ikayu pu, nanung gi-greet yu pu? Merry Christmas o Happy Holidays? Merry Christmas pu, pero ating grupu, ing sasabian da, greeting Merry Christmas is not politically correct. Pero ing akutang tamu pu king sarili tamu, pwede tamung magpasku, pwede yang maging Merry ing Christmas nung ala yu i Kristo? Pwede ya pu? Sana pu ali yan e. Pero ing makatakut pu, pwede ya. Pwede ya pung maging Merry ing Christmas para kekatamu, agyang ala yu i Kristo. Lawen yu pu, pansinan yu, munta ko pu kareng malls. Feel na feel mu na ing Pasku. But does that necessarily mean atyu ya ing Apung Ginu? Atyu ya i Kristo karin? Actually pu, pwede tamung magpasku agyang ala yu i Kristo. Pero sana e pu makanita klase Pasku ing buri tamu. Ing tune nang sentro ning Pasku, ing tune nang focus ning Pasku, ya pin ing Apung Ginu. Never ing meging ing pera, ing pibandian, ing regalu. O yan pu ing mumunang sangkan nung bakit maging blurred ya ing picture, potang e tamu balu nung nukarin ta mag-focus. Potang malikut tamu, potang dakal ta pigagap. Sana pu ngening magsimbang bengi tamu, ala tang aliwang pigagap, nune i Kristo ing sentru na ning Pasku tamu. Kadua pu, ot maging blurred ya ing picture, potang luma ne ing kamera mu. Ali mu pu? Potang luma ne ing kamera mu. Pangasanting da pu ding kamera da ring bayung cellphone ngeni, e ku pu balu nung ninung maka-iPhone 13 kekayu. Kasanting a kamera, pero deta pung mikalumang kamera keni, e wari mu pu, halus blurred la ring kekayung picture pu. Makanyan tamu mu naman pu, ikatamung magsimbang bengi, potang luma ka, potang e ka bisang magbayu, maging blurred ya ing Pasku mu. Lawen yu no mu pu ring kasiping yu nung lupa la luma. Lupa la pung luma ding kasiping yu pu. Nung lupa la pung luma, sabian yu pu king kasiping yu, magbayu ka, nga yu pu. Magbayu ka. Makanyan ya pu panagkat ing kekatamu pung pamanyimbang bengi. Kaluguran kung kapatad, karakal na pu beses mig-celebrate tamu pung Pasku. Nung ing ugali mu yang ya, sabian ku pung tutu kekayu, maging malabug ya ing kekayung Pasku. Nung alang pamagbayung magaganap king kekatamu pung pilubluban, maging blurred ya ing kekatamu pung Pasku. Agyang pa pung ing Apung Ginu daratang ya, nung e mu ne man buring paluban king kekang pusu, sabian ku pung tutu kekayu, ing Pasku tamu maging blurred ya. Aduang sangkan nung bakit maging blurred ing picture, mumunang dili, e ta balu nung nukarin ta maka-focus. Kadua, e ta bisang magbayu. Inya pin pu, kaluguran kung kapatad, magbalik tamu pu king kutang. Makananu taya pung umpisan ing kekatamung pamanyimbang bengi? Simple mu pu. Mumuna, pakibaluan nung kaninu ya makasentro ing Pasku. Kadua, buryanan tamu ing magbayu tamu pilubluban. Lawen yu pu ring kekayung kasiping. Sige pu. Lawen yu pu ring kasiping yu pu. E ko pu marine karing kasiping yu pu. E ko pu tatakut, agyang makatakut la pu itsura ding kasiping yu pu. Sige pu. Sabian yu pu king kasiping yu, "Hello?" Sabian yu pu king kasiping yu, "Balu mu? Kabang lalawen da ka, apapansinan ku. Metsura ka lalu." Joke mu, joke mu pu. Bang kanta maili kayu mu pu. Sorry pu, sorry pu. O, ini pu talaga ing sabian tamu pu king kasiping yu pu. Sabian yu pu king kasiping yu, "Hello?" Sabian yu pu king kasiping yu pu, "Sana maging masala ya ing Pasku mu." E yan pu ing kekatamung panalangin. Ya pu ing kekatamung subukan gawan, kabang pagumpisan taya pu ing pamanyimbang bengi. I pray, my dear brothers and sisters, that you may have a clear picture of your Christmas 2022. Amen. Please stand. Manalangin ta ngeni king Dios a linalang king sabla at aduan ta kaya ing kaligtasan at lugud, nga tamung sumabi, Ginu, ibayu mu kekami ring makapagmulala nang dapat ning lugud mu. Ginu, ibayu me kekami makapagmulalang lugud mu. Para karing pamuntuk ning Santa Iglesia, mika karagdagan la sanang kalam, papagbanal karing taung mipagkatiwala karela. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu keng patutu king kekang amanu. Para king kekatang bansa, sana maging uliran ya at alimbawa keti king aslagan, king pamibie-bie makayagum king Dios, ban keta apansin de't ayapusan ding bansang makapadurut keya. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu keng patutu king kekang amanu. Para karing malugud king amanu ning Dios, mipagkalub la sanang sikanan patutu king Dios a karelang sasalpantayanan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu keng patutu king kekang amanu. Para kekatang ngan, matampa at mitmung tula ta sanang makapagsadya para king panyatang nang pasibayung Jesus. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu keng patutu king kekang amanu. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meangu na bie, ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, saupan mu keng patutu king kekang amanu. Ngeni, aduan tamu pu ing salitang kapagnasan. Ibpa, dirinan mu king kapanayan king pamipasikan mung lub king pinili mung balayan. Tingiran mu sa at pakiramdaman ining pamagamu-amu mi keka, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ding kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, mananu na sanang ing upaya ning kekang Espiritu a pepabal kang Mariang indu ning kekang Anak, papagbanalan no reting ain a yayampang mi babo ning kekang altar, iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi, inyang migpakumbaba yang mekisaut kekami anting tau, tiparan na itang binalak mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekami ing dalan painturu king kaligtasan. Ngeni panayan mi ya itang aldo, potang i Kristong Ginu mi magbalik yang pasibayu kambe ning kekang ligaya. Kanita maging kekami ya sana itang kaligtasan a pengaku na, a ngeni panenayan mi king mitmung kasalpantayanan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape, at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting pamigaganaka yu kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami ngan anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito, ding sablang obispo, pari, diakono, ding seminarista, at ing mabilug a balayan a inatbus ning kekang Anak para keka. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu la sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, ing kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu manalangin tamung mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa karing amanung tiru na ning Ginu kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupanan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. Malugud at mapamakalulu ming Ibpa, ing Ginu ming Jesucristo a kekang Anak, sinabi na karing kayang apostol, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kekaming kasalanan, Nune lawan mu ing kasalpantayanan na ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Ipakit tamu pu ngeni ing misasan metung at mikakalugud tamu pu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kaluguran kung kapatad, nyo ing Kordero ning Dios, ing tune sentru na ning Pasku, a managkat kekatamung magbayu. Ya ing milalako king kasalanan na ning yatu, mapalad la ring mayayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot kasmia ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan ng Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku ing atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka, dapot uling ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu mang espiritual kening pusu ku, kakaulan da ka balamu wari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka, e mu sana paintulut kapilan man ing mikawani ku pa keka. Amen. Deni pu reng makatuking schedule tamu king simbang bengi. Ita pung alas 7 ning bengi, December 15, Thursday, Apostolado ning Panalangin, 16, Friday, Catholic Women's League, 17, Saturday, Catechist, LOC, 18, Sunday, CFC, KBC, and DPCC, 19, Monday, El Shaddai and Media Ministry, Tuesday, 20, EMDC, 21, Wednesday, Greeters and Collectors, GSPC, COMI, and SWC, 22, Thursday, LCG, 23, Friday, LOM 1 and LOM 2. Ita naman pung alas 4 ning galing aldo, December 16, Friday, Barangay Duat, 17, Saturday, Balas Maliwalu, 18, Sunday, Santa Barbara, Concepcion, 19, Monday, Parulog Phase 2, Tuesday, 20, Santa Ines, 21, Wednesday, Kabambangan, Cabetican, 22, Thursday, San Vicente, 23, Friday, Potrero, 24, Saturday, San Antonio. At ita pung Christmas Eve, 10 o'clock PM ya pu ing kekatamung misa. Kaya naman pung December 25, Sunday, Christmas Day, 8 AM misa, 5 PM misa. Ita naman pung December 31, Saturday, New Year's Eve, ing pung misa tamu alas 8 ne ning bengi. Ita pung January 1, Sunday, New Year's Day, 8 o'clock AM, Holy Mass, and 5 PM, Holy Mass. Dakal pung salamat. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, mananu na sanang deting sakramentong tinggap mi, ipabal da kekami ing kekang kapatawaran at lugud, ikami sanang parangal king Indu ning kekang Anak, miligtas kami kapamilatan ning kayang panyatang busal mi anting tau. Uling Ginu ya, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing misa mi daun ne, ume na ko king kapayapan. Salamat king Dios.